Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, Hulyo 29, taon 2023, liwat ming ihatod sa Indo at mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon po Lunes hasta Sabado, live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, as in 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN official FB page, YouTube channel, as in Sepio Naga FB page. Sa pangarangkan Bilog ni News Team, ako ang sa indong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, City Youth Officials 2023, formal lang nag-asumir sa pwesto. Ang detalya sa Risa Santos. Hereby solemnly swear. Dugang na 48 opisyal na matulod kan mga programa para sa jóvenes, igwangunyan ang gobyerno lokal kan Naga. Ang City Youth Officials 2023, grupo nin bagong lideres kompwesto kan department heads, konsihal, vice alkalde asin alkalde, opisyal nagsumpa takani magtumar pwesto kan Lunes. Without mental reservation or purpose of evasion. Matukaw bilang intern sa laog nin 45 dias kaibakan sangguni ang panlungsod ang 12 joven na legislador sa pangenot ni NCYO Vice Mayor Jefferson Romeo Felix, 23 anyos kan Barangay Santa Cruz. Nagtapos si Felix nin Bachelor of Science in Medical Technology sa University of Santo Tomas as naging scholar sa Amerika. Alagad mas piniling magbalik sa Naga sa ngaran nin serbisyo publiko. Bakit ang inapod na brain drain, digdiyo sa tuya. And sabi ko man, para po mas mapakinabangan po ako dito sa Naga, and para makarender man po ako ng service ko, kaipuan ko po magbalik and ipamati man sa Naga na arog po kani ang genuine youth leadership na namamati, nangangataman, at sinalalaoman. Ibubusol ni Felix asin kan sa iyang kabuan ang mga programang nakatutok sa aktibong pakikisumaro sa komunidad, edukasyon asin salud. Sinahiling mi na most pressing issues dito sa Naga. Karog na po kang teenage pregnancy, kang disinformation, lalo na sa social media. Also, pag-abot man po sa mental health and ASRH, adolescent sexual and reproductive health. Nakapasarman sa ikaduwang pagkakataon, pinalad makalaog bilang alkalde ang 20 anyos na estudyante kan Bicol State College of Applied Science and Technology sa kursong Bachelor of Science in Mathematics na si Ellen Nicole Versosa Vergara. Ipigharas ni Vergara ang inagihang proseso antes mapili kan Executive Committee ang lambang posisyon kan mga opisyal. Pong exam sa CYO, si Inot po day pinalad. Tapos after po kang examination, parang the week after, oral interview na po. So garo madalian lang po talaga and nakaugma po sa pagmati. Though yan po, day man po maiwasan na kabahan, mauurag po talaga ang batch nyo niya na taon, kadakulan pong achievements, and mati po talaga si sincerity ninda and si authentic na and passionate sa pagserbi po. Durante kan oath-taking, nagpahayag nin pagkaugma si Alcalde Nelson Legacion sa mga napiling City Youth Official ngunya na taon. Ugmahon po ko niya. Igo kong pagbati ang sa indong lingkod na ang Naga mapapasiling sa mas marhay na liderato. Asin ang sarong indikasyon po kayan, iyo po ang sa tuyang mga new city youth officials ngunyan. Para sa sakuya, iyao na po sa inda, si mga pigahanap tang kalidad, kan leader na kinakaipuhan sa mga panahon na ini. At sana, dahil po ako mapasalak
Nagpagirumdum sa naan alkalde na dainanggad maimpluwensyahanin si isay man na politiko ang mga hoven na nagmamaot magserbinintanos sa syudad. Dili kamo magtugot na pakiaraman kamo kung si isay na politiko. Pag nangyari yan, mapipilitan ko akong makiaram to ensure na ang boses kan mga hovenes iyo ang masunod. Bako si kagustuhan kung si isay na politiko, si isay man po yan. Lauman ni Vergara ang kooperasyon kan mga kapwa-opisyal, tangani Maria Lizar ang mga pigmamaot para sa hovenes kan syudad. Ang samuyang mantra po is leading beyond. So kaipuhan po, magampanan tuyo kang gabos and mas masiguro na natatabangan talaga gabos na nagyanyut mayo pong nawawalat. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Bantog na membership shopping center sa nasyon nagbukas na sa Ciudad de Naga. Ang detalles halik kay Joel Sulina. 3, 2, 1. Welcome to SNR Naga City! Nagbukas na ang pinakainot na SNR na sarong membership shopping center sa Bicol Region. Asin ang ika-23 na branch kaini sa Bilog na Nasyon aldaw na Miyerkules sa Ciudad de Naga. Mismo si Alcalde Nelson Ligacion kay iba si Vice Mayor Nedy Diasis asin mga miyembros kan sangguniang panglungsod ang nakisumaro sa blessing and grand opening kang nasambit na membership shopping center na pinanginutan kang presidente kaini na si Mr. Anthony C. kang SNR. Nasaro sa mga leading na warehouse club na nag-o-offer ni mga imported products asin services sa mga member customer kani sa mas baratong presyo. Sa naging mensahe ni Alcalde Nelson Ligacion sa opening kang SNR Naga, sinabi kaini na labian sa indang pasasalamat sa naging desisyon kang management kang nasambit na membership shopping center na pinili kaini ang Ciudad de Naga na mamuhunan asin mag-establisar kan sa indang negosyo na madara ning mas dakol na oportunidad sa pagkakaigwa ning trabaho. Bako lang kang mga taga Ciudad de Naga maging kang mga Bicolano asin inasiguraan kang alkalde na padagos ang magiging suporta na itatao kang gobyerno lokal para sa urog na pagpaparambong kang pagninegosyo sa syudad. Magpuon sa pagdevelop ng mga vital infrastructure projects asin iba pang programa na mas pang mainganyara ning mga investor na pilion ang syudad para makapagnegosyo. Sa SNR stores, makababakal ding 70% American imported brands asin 30% ka mga mababakal na mga produkto kaini locally made na igwang dakulang diskwento para sa mga members, customers kaini. Sa SNR stores, makababakal ding 70% American and imported brands asin 30% ka mga mababakal na mga produkto kaini locally made na igwang dakulang diskwento para sa mga member, customers kaini. Nyo yung Naga na mailagay sa mapa ng bansa. Kundi tutulungan nyo rin po ang Naga in our desire to continuously provide the necessary environment for business to come and grow, and you are also providing our people the needed jobs and employment. Dahil po dyan ay hindi lang po kami masaya, kundi taos-pusong nagpapasalamat. And rest assured, as we have promised during that meeting last year, that we will continue to extend necessary assistance para hindi po kayo katulad ng ibang nagninegosyo dito sa aming lungsod, hindi mahirapan. Dahil sa paniniwala na kung maayos at kumikita yung inyong negosyo, yun po yung aming pangarap. Patuloy na kumikita, yumayaman para may corresponding benefits din po yun sa aming lungsod. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Yan, tras tanto pagbukas ni mga popular asin darakulang establishmento
Sinyales nintiwala sa lokal na gobyerno susog ki Mayor Nelson Ligacion. Aramon tan detalye sa Kirisa Santos. Labangan sa Nagaan sabay na pagbubukas kan duwang popular asin darakulang establishmento de negosyo kan Miyerkules. Ang multinational company ni donut asin coffee house chain na Krispy Kreme sa Magsaysay Avenue, iyon ang pinakadakulang standalone branch kaini sa bilog na Pilipinas. Aldaw antes ang formal opening, ipinahilig mismo kan manehamiento ang pasilidad kay Alcalde Nelson Ligacion. Production facility, in fact, ipinahiling po sa sakriyan. Yung supply Krispy Kreme product sa Legazpi and in other areas in the Bicol region bukas. Kataid man in sarong mall sa syudad ang bagong bukas na retail store sa Rojas Avenue ang S&R. Sarong American company ang S&R na itinugdok ni Sol asin Robert Price kan 2001 sa nasyon. Wala sa marahay na pag-gobernar sa syudad. In fact, that was the impression, not only the impression of the statement and other from the President of SNR. At magbisita po siya sa opisina last year. Nagustuhan po niya ang lugar. Nagustuhan po niya ito kung paano ang lokal na gobyerno ng Naga nagkatama nanganing mapadali si paglaog po ninda and pag-negosyo sa Sophia. Lain sa marahay na epekto sa ekonomiya asin dugang na empleo, sigun kilagasyon pagpapahiling nin tiwala sa gobyerno ang pagdakul kan mga negosyo sa Naga. Taon 2021 asin 2022, pigbisto ang Naga bilang top 1 overall most competitive component city sa Pilipinas. Desired business environment in Naga City na gusto asin binamahod kan mga investors, kan mga negosyante. And this is the kind of environment that we really want to create, to establish in the Naga, not only for purposes of SNR, of other related businesses, that is Dagos ibiniklad ni Legasyon ang posibilidad nin bagong aabangan kan mga Nagenyo sa mga masunod na aldaw. within the next few weeks, ito na nakita pati Mareta. Ano naman sa nagsisimulan na kung maging matrayan po kita, magarani dagdag mga trabaho kasi nalang sa Para sa Nagangunya, Riza Santos. Mientras tanto sa ibang bareta, draft resolution para sa itinutulod na Metro Naga Development Authority na isumitir na kan MNDC ki Senador Tolentino. Aramon taan detalye sa ki Joel Solina. Naisumitir na kang Metro Naga Development Council ang naipasar asin naaprubahan nindang resolusyon maraman sa proposal na gibuho ng Metro Naga Development Authority. Asin magkaigwanan ng poder o legal personality ang nasambitan ng council. Ini ang kinumpirmahan ni Mayor Nelson Ligacion kamakaulay ka mga local media matapos ang ginibon nindang council meeting kang nagtalikod na si Bana kung saan ay pasara ninda ang resolusyon pamor sa paghaman asin pagiging Metro Naga Development Authority kung saan sarong Senate Bill ang papadrinuhan ni Senador Francis Tolentino para man maaprubahan bilang ley na mataong otoridad sa MNDA na magaman ning mga programa asin mga proyekto para man sa lokalidad bilang sarong government entity na igwang corporate powers na dayman maliligis ang otonomiya ng mga lokal na gobyerno pag-abot sa mga local matters. Ginibo po ang meeting kan Metro Naga Development Council kung saan tukar po liwat itong proposed bill creating a Metro Naga Development Authority. Siring man sa meeting na ito, nagpasar kita ng resolution na i-endorse na finally sa opisina ni Senator Francis Tolentino ang nasabi na pong proponidong bill. Ang saro sa natukar po duman si isang si magiging counterpart sponsor sa lado kan House of Representatives. Ang sinasabi po kan mga pag-iriba and based on what we have learned,
Pag nagpuon po sa Senado, usually si Dana po ang naghahanap ng counterpart sponsor sa House of Representatives. Naglalaom ang mga miyembros kang MNDC na tulos na maaprubahan kang lower asin upper house ang nasambit na bill para dagos ng magkaigwaning lay na mataong otoridad sa Apudong Metro Naga Development Authority ng fundo para sa mga priority projects and programs kaini magikan sa National Budget o General Appropriation Act. Marurumduman kang nagtalikod sa ng semana naging bisita si Senador Francis Tolentino sa City Hall asin naipresentar ni na Mayor Nelson Legacion ng draft kang proponidong resolusyon. Given po si experience ni Senator Francis Tolentino and considering na yaon man po siya sa mayoriya kan Senado, si mga kaalyado sa House of Representatives AO man, di dapat inaasahan ta na maging smooth si presentation kay ni, si deliberation, and hopefully si pagpasar kay ni bilang sarong authority. Para sa Nagangunyan, Joel Solina. Mientras tanto, dugang na bagong school building sa Julian Militon Elementary School, pigpuna na ang patrabaho at tiyan sa samuyang pagbabalik. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Solina, Lisa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan yun. Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kasaysayan, aloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon, naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagamsan, mga balaod, ikangalalan, isarog na pusog, masulog na salong, marambong nakapalibutan. Nagana, uswag pa, mangenod sa pagbabato. Nagana, uswag pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswag pa, di pag-orgulyo sa kinapan sa gabos na panahon. Ikaw, mamuna ka. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusuhon, ngunyan ika ang istaran, banwaan na nasasaligan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagagsan, kitang mga nagenyo, maurat na Bicolano, marhay ng mga tao. Nagana, uswag pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswag pa,
Ang mga Nagenyong matitibay, Bicolano, makukuran ng mga tao. Naga na, uswag pa, mangenot sa pagbabago. Naga na, uswag pa, magayod na syudad ko. Naga na, uswag pa, ibang orgulyo sa tinapat sa gabos na panahon. Ikaw, mamumutan. When Naga City Mayor Nelson Ligacion first came into office in 2019, he was welcomed by a city that was spiraling down in its competitiveness index rankings. There was not much infrastructure, job opportunities were limited, there were many out of schools. For Ligacion, this should not be the case for a city that asserts to be a premier one in the region. Being one who also came from the margins, Ligacion largely understands the importance of being presented with the necessary opportunities to be able to realize one's aspirations. It is in this perspective that he set out to steer Naga back into shape. He made it clear in the agenda of his administration that infrastructure development is necessary for tourism promotion and to attract domestic and foreign investors that will help develop the local economy and generate jobs. Thus, the administration embarked on the establishment of 4 new growth areas in the different parts of the city. The development undertakings commenced with the opening of new roads and the establishment of school, health, and event facilities. Introducing new urban districts in the city, landowners in the site trusted the vision of the administration and showed their support by donating parcels of their lands thereof. Functionaries of the national government as well as the private sector also helped the administration in securing funding for the projects. Soon, the newly constructed schools started to accommodate enrollees and help with the schooling of underprivileged students. Now that nearer schools entail lesser cost on the part of their families. The new health facility likewise provided accessible health services to nearby communities. Moreover, the projects were able to provide employment to teachers and health practitioners. With now a promising environment for business, the city started to welcome the coming of big players in the business and real estate industry such as Philinvest, Santera, SNR, Landers, and more that are expressing interest, spelling new township developments, more business activities, and the growth of the local economy. What more, Naga was able to climb back on top of the DTI CMCI rankings, attaining overall top 1 most competitive component city in the entire country for 2 years in a row in 2021 and 2022. Further, when the national government launched the Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program Housing Project under the Department of Human Settlements and Urban Development, Naga was the first city in Bicol to be granted its implementation with the readily available land areas in the newly opened development sites. President Ferdinand Marcos himself lauded the city for having already prepared areas for human settlements with the ongoing construction of necessary facilities and amenities, citing that the practice should be replicated in other localities. The city administration's aspirations and next steps remain anchored on its long-term vision of being a happy place, ang maugmang lugar, which also draws inspiration from Ambisyon Natin 2040 of giving Filipinos matatag, maginhawa, at panatag na buhay. With the coming of more investments and developments arising from this bold venture in infrastructure development, this will also drastically change the cityscape into one teeming with various socio-economic development opportunities for the Nagueños, as the local leadership continue to invest in making Naga City a highly livable place, ang maugmang lugar.
Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinapusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Anaga Ngunyan. Anaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Anaga Ngunyan. Anaga Ngunyan. Balikantahan sa tuyang mga bareta sa iba pang mga bareta, 200 o sobra sa 200 na eskolar kan lokal na gobyerno kanaga matrayumpong nakagraduar. Ang detalyes kayan halik kay Risa Santos. Hali sa iba-ibang kolehiyo asin universidad, pigbisto asin liwat nagsakat sa entablado ang 230 nagtapos ng mga eskolar kanaga sa tribute and awarding ceremonies na ipighanda sa Inda kan Education Scholarship and Sports Office kan Martes. Haros gabos igwang Latin honors, pero espesyal ang pagtatapos kan saro sa Indang si Nel Vincent Lagos na magna cum laude kan University of Nueva Cáceres sa kursong Bachelor of Science in Secondary Education, major in Social Studies. Nagdakulang suhay sa magurang, rason kaya urog subuot siyang nag-igot sa pag-aadal. Advantage or as a driving force for me para mas ma-motivate po ako lalo to push further with the academics and everything that I need to accomplish on po. Naglapigot, pinagsabay ang trabaho asin pagklase. Aminado mang may mga aldaw na gusto niyang magsuko, alagad nagpagtanto na yaon ang mga handang magtabang para sa iyang pangarap. Lang po financially, but sa magiging values din po na maitutukdo talaga kang Scholars Guild po sa imo bilang sarong estudyante. Yan po. So talagang grab ko po si opportunity kadto na maging part kang scholar kang syudad. Siring man kay Fei Hong Shanoya na magna cum laude sa kursong Political Science sa Ateneo de Naga University. Sarong taon antes magkolehiyo, nawalat siya asinan sa iyang ina kan na maaram na ama. Passion ko rin po kasi yung mother ko po kasi solo parent po si mama. So malaking bagay po talaga or malaking tulong po itong scholarship na natanggap ko po from the city. So yun po yung mga naging inspirasyon ko po to push forward po. Pareho si Lagos asin Shanoya, nagtutubod na igwang misyon na ibalik sa komunidad ang naresibing tabang asin tinapusan. Si Lagos maut magtukdo, mantang si Shanoya nag-a-apply na sa Naga City Prosecution Office. Back to my community and help my community din po to develop. Parang I am able to contribute po doon sa ibang tao po around me. I'm always reminded na kaipuhan ako kang mga aki. So, nagtutubod po ako na talagang ang true calling ko po sa buhay is maging teacher and matukdoan. Bagay na ipinagpapasalamat ni Alcalde Nelson Legacion na nagtugon, enoton ang pagtabang sa pamilya dangan sa komunidad. Itong giving back, magpapahiling po yan na ikatataong magpasalamat sa mga biyaya, sa mga grasya na uminabot sa imo. And it should always start within the member of the family. Kung iguanin pangangaipo, kung kaipuhanin danin tabang. And later on, kung kaya, magluwas. Outside of that, in the community, kung kaya man lang na magtabang. Kumpiyansa ang alkalde sa kapasidad kan mga nagtapos sa irarom kan scholarship program kan syudad. Dagos niyang pigian kaminar ang mga ini, hanapon ang dakul pang oportunidad para urug pang maparambong ananudan. After this, makahanap din na trabaho as in maging matrayong po sa buhay. Now, subago, binanggit ko sa Inda itong sarupang opportunity, especially those who graduated in the courses, in the health courses such as nursing and medical technology. Si opportunity iyon na padagos maging scholar kan syudad kung makuha ni kursong medisina, madoktor. So we are offering them free tuition fee
Wala naman ang tuition fee sa Meron Kansyudad, miscellaneous, and allowance of 5,000 per month. Sa mensahe man ni ESO Head Attorney Paul Jan Barosa, ipinagirumdum sa mga nagtapos na paghandaan ang angat sa realidad kan buhay matapos ang pagklase sa laog kan eskwelahan. Para sa Anagangunyan. Mientras tanto sa iba pang mga bareta, People's Council kan San Fernando La Union nagbisita sa Ciudad Dinaga. Ang detalye sa Liki Joel Sulina. Mainit na sinabat kang mga city officials kang naga sa pahinginot ni Mayor Nelson Ligacion asin ka mga miyembros kang sangguniang panglungsod kang naga sa pahinginot ni Vice Mayor Nene Diasis. Ang 19 kabos na mga miyembros, mga representantes asin opisyal kang San Fernando La Union People's Council na tulong aldaw na naging bisita sa naga poon kang petsa 25 sa 27 kang Hulyo ngunya na taon para sa benchmarking kang best practices kan syudad ning naga. Sigun kay Miss Abigail Esteban, Corporate Relation Officer and City Information Officer kang LGU San Fernando City La Union, Pebrero ngunya na taon nahaman o nabilog ang sendang Local People's Council. Ubeto nila sa pagbisita, iyon na mapag-aralan ang mga best practices kang syudad ng Naga. Kabali na ang ginigibo asin naging papel kang Naga City People's Council na poon pa kang 1996 nag-existir para ang mga konstituentes asin mga lehitimong mga organisasyon kang syudad direktang makapagpartisipar asin maging parte sa paggugobernar kan lokal na gobyerno na inaapod na People's Participation. Unsain, nagkaigwaning immersion tour asin meet and greet sa mga local official kang syudad sa pamamayo kang alkalde kang syudad ning Naga. Purpose po ng visit talaga namin dito is to benchmark po the best practices of the Naga City People's Council. So our own People's Council kasi in San Fernando City, La Union, they are newly established pa lang. This year, first time po, nagkaroon officially ng isang People's Council sa City of San Fernando. And one of the role models na we recognize talaga is the NCPC, lalo na NCPC yung first ever People's Council din sa Philippines. So we want to see how they succeeded, their history, ano-anong sectors yung mga pinag-focus, yun po yung mga gusto namin makita. Sinabi ni Esteban na ang kabos na manunudan ninda sa syudad na mga best practices kang Naga sa indang dadaroon sa indang lugar. Marurumduman kang 2017 ang Naga City asin ang syudad kang San Fernando La Union na pinamamayuhan na kan sa indang alkalde na si Mayor Hermenegildo Gualberto nagpirma sa Sisterhood Agreement kan duwang syudad para sa padagos ng pagtatrabangan kan duwang lugar asin lokal na gobyerno para sa pagpapaurog ng mga programa, mga serbisyo para sa mga respetibong namamanuaan kan parehong syudad. Una namin i-apply sana namin sa sarili naman po naming People's Council. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Mientras tanto, gobyerno lokal kan Naga andam magtaong suporta pinansyal sa mga atleta kan syudad sa palarong pambansa basta magsumiter sana nin listahan ang DepEd. Ang detalyas kayan halikiri sa Santos. Inakamundo po na hanggang ngunyan po mapo kita natatanggap na opisyal na komunikasyon o memorandum. Handa kutang magtaong asistensya sa mga atleta kan Naga na masabak sa Palarong Pambansa 2023 ang gobyerno lokal kan syudad sigun kay Education Scholarship and Sports Office Head Attorney PJ Barosa. Alagad sa Gudnunyan, mayong nare-receiving memorandum o notisya ang opisina kung si isay ang kabales sa mga atleta kan syudad. At siya na hapon ning pagbiyahe. Nadai ko po aram kung isa'y mababiyahe. Tama po nga ni ko natanggap na komunikasyon. Nagpunta po sa ko si Renz Chavez kaso Wednesday. Maski man po da siya, mapamanap natatanggap na komunikasyon hari sa region. Overall champion ang Naga sa nakaaging Palarong Bicol, partikular sa sports na swimming, sarong atleta digdian nakaguno nin 7 gintong medalya.
Piglalao man ni Barosa na igwang mga atleta kanagang nakaiba sa pambatokan Bicol sa palarong pambansa. Yeah, baka po dahil kita kaipuhan, kayang-kaya na kang DepEd Bicol. Alagad baka tauman lang ko takita apisab na di ba dikit na support or allowance. Dahil makita po makaproseso ng allowance, kamayo man pong komunikasyon. Pangapudan na sana ni Barosa sa Department of Education Bicol na tulos ipaisi sa naga ang mga nangganang atleta pakatapos kan palaro. Enot na nagpromesa si Alcalde Nelson Legacion, posibleng madugangan ng hasta 10,000 pesos na insentibo kan mga medalist sa pambansa. Pakiulay lang sa DepEd, pakatapos man kang kawat, a day after or sa iling ko a day after you can do it kasi araw mo naman dapat kung isay ng gana. Mapuon niya na aldaw hasta Agosto 5 ang palarong pambansa sa Marikina. Para sa Anagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto, dugang na bagong school building sa Julian B. Militon Elementary School, pigpuna na ang pagpapatrabaho. Ang detalya sa haliki Joel Solina. Labi ang kaugmahan ng mga paratukbo, mga magurang asin mga estudyante kang Julian Militon Elementary School sa pinapaunan ng pagkonstruera kang bagong 2-story 4-classroom school building na isasangli sa sarong old school building kang nasambit na eskwelahan na nakondem na hulita raraot na asin na dai na kaya pang ipa-renovate. Sinabi ni Principal ni Romano Manaog nasa 26 na sana ng mga classroom ang nagagamit ninda asin ang iba pa sa mga ini ang nalalantop kang baha tuyong igwang pag-uran asin maraot na panahon. Kung kaya man nakulang bagay, urog na sa indang mga learners ang pagkakaigwa ng bagong dugang na school buildings na may 4 na classroom na ang disenyo elevated nga ring salbado sa pagbaha asin basado sa bagong disenyo o standard kang school buildings kan DepEd Naga na typhoon resilient. Igwagrari kami ng 2 shifting niya na school year na maabot dahil still kulang pang sa mga classroom. Ining big promesa sa mga ni Mayor Dakulao na maray natabang ini sa muya dahil ang 10, 4 muna ini, although sa 4 lang muna, pero ang pigi nga kang LGU Naga o kaya ni Mayor na mahidali ang pagtugdok dahil aram ni Mayor ang kami ang pangangaipo. So, ngunya na paabuto na school year, still 2 shifting mangraray kami dahil bara 26 silang nakalasroom ang nagagamit ni. And ang Julian Militon igwang 2,200 na aki. And ang mangyari kay ni igwang pagkaaga, igwang pagkahapon. Sa mensahe ni Mayor Nelson Legacion na apwera ang pagtaon ng bagong school building sa nasambit na elementary school, nakatalaan man na ipatrabaho kang gobyerno lokal ang pagkakaigwa ng cross drainage sa area kang Almenda Highway. Ngaring madivert ang tubig baha tuyong igwang makusog na pag-uran o raot ng panahon ngaring malimitaran asin marimedyohan ang pagbaha sa area kang Concepcion Pequeña na naaapektaran ang Julian Militon Elementary School. Duman po sa may Almeda Highway, pabagsak man po duman sa Dakulang Creek na nagbabanga po Kanaga asin Milaor. Pag nagibota po yan, maiibsan si pagbaha na mangyayari po digdi sa Julian Militon Elementary School every time na igwang makusog na uran o kaya bagyo. Igwa pang masunod, sigun kay Alcalde Nelson Legacion na ipapatugdok na bago asin dugang na school buildings para sa nasambit na eskwelahan na parte pa kang panagos na programa kang syudad sa lindong kan sa iyang administrasyon na mas pang mapagantad asin magtao ning prioridad sa dekalidad na edukasyon. Ang lokal na gobyerno kang Naga sa lindong kang Legacion Administration nakapagpatugdok na asin nakapag-establisa ng 5 bagong eskwelahan, 15 gabos na mga school buildings na may 66 na mga classrooms para man sa pagkanood kan mga kaakian na tinatampadan ni mga bagong pasilidad na harani sa komunidad ng Unyana na realisar na para sa mas magayon na futuro kan mga kaakian. Balikan ko lang si sabi ni Sir Neil
Digdingaya sa Ulian Militon Elementary School, si Pigcondem 32. Iguang 20 ang Department of Education, by 4 kitangon yan, 24, iguan ang nainot na 2, 26. Ang kulang na lang, 6. Pigkaulay ko na po si Vice Mayor Nene, isa kasi mga pag-iriba, hihipnuan mi po si Anom. Ayo. Iyo man po ini ang pakiulay sa kuya ni Kap Wewen Rigmalos. Tas siyempre, bilang ama kan barangay, nahihiling po niya ang nangyayari. Asin namamatian po niya si Kadipisilan. Para sa Nagangunyan, Joel Solina. 4-lane na Leon sa Aureos City Science High School, Balatas Road. Bigla na umang matatapos ang test ang bulan na September ngunya na taon. Aramuntan detalya sa haliki Joel Solina. Binisita ni Alcalde Nelson Ligacion ang ongoing na patrabaho sa Leon Aureos Street, City Science High School, Balatas Access Road na minakonekta sa tinampo na pasiring sa Balatas New Development Area kang aldaw na Miyerkules. Ini para man kumustahon ang ongoing na patrabaho sa proyekto asin masiguro na makukumpleto o matatapos sa pinagtanaan na aldaw antes ang bulan ng Setyembre ngunya na taon como inisaro sa mga major roads na ginagamit ng ngunyan para maibsan ang gabat ng trapiko sa porsyon kang Banatas asin Magsaysay Avenue. Siguro pigkaulay si project engineer tanganing matapos on time si Patinampo po duman. And incidentally, kung anon ko din po giraray ang pagkakataon na ini, ang oportunidad na ini, na pasalamatan si nagtabang sa Satuya para mangyari po yung project na yan. Senator Sani Angara. Sa iya po hali itong 20 million pesos to complete the project. Ang karahayan dahil may promesa pa po sa Satuya sa 2024. Nasambit na proyekto o road upgrading and reblocking nasa dindong kang supervision kan DPWH kung saan basado sa plano nasa 10 pulgadas ang hibog kang konkretong tinampo ngaring mas pusog asin matibay ang tinampo na madurar ning halawig na panahon. So bago kita mag-implement kay itong project, lubak-lubak na, raot na po talaga. Dahil na nasa maray na kamugtakan ang tinampo. Dangan kan hiling ko po kan sarong aldaw, nanutaran ko na manipison pa lang talaga. Nasa 5 pulgada lang. Ang sukol, ang hibog. Pero this time, si Isa Salida, nasa 10 inches po siya. 10 inches. Iba man po itong duman sa may Magsaysay Balatas Kararayan. Ito, nasa 11 inches ito. So, mas may ibog po ito. Dapat mas matitibay na po ngunyan ang satuyang mga tinampo dahil kadalasan may mga darakula o ng sasakyan ang nag-aaragi. Para sa Nagangunyan, Joel Solina. Yan ang katiripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangarang kan City Events Protocol Public Information Office, 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, asin 89.5 Radyo Natin Naga. Sa ngaran man kan lokal na gobyerno Kanaga ni Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Neni Diasis, sangguniang panlunsod Kanaga, asin kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, inian sa indong naging parabareta, Roy San Ramon, mabalos po kasi indong pagantabay, Marinaga. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Solina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan.
Ang sa indong pigtitiwalaan ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Nestled at the foot of Mount Isarog in the province of Camarines Sur, the landlocked city of Naga lies about 377 kilometers south of Manila. It is among the smallest cities in the country, with a land area of only 84.48 square kilometers and a population of only 209,000. Naga is prominently known as the heart of Bicol. It is the regional center of business, education, culture, and religion, and thus dubbed as the Pilgrim City. The city moniker is Ang Maugmang Lugar, translated as a happy place, which remains Naga's long-term vision, characterized by people-centered development and collaborative governance towards attaining a healthy city that is sustainable, livable, and resilient. Naga joined the cities and municipalities Competitiveness Index annual ranking in 2013, the very first year of its implementation. The city then ranked 9th, with its government efficiency ranking lagging far behind in 78th place. Building on its beginning, Naga joined the rankings again the following year in 2014 and made a notable improvement as the city leaped into 3rd place overall most competitive city, and this time landing first in the government efficiency pillar. Naga continued in making its way up in the Competitiveness Index ranking. It was in 2015 when the city got the top spots in all the ranking categories and was first recognized as first place overall most competitive component city in the entire country. Naga was able to maintain this top stature in 2016, only falling a step behind in government efficiency. In 2017 and 2018, Naga was bested by other component cities in the rankings for the first place. Nonetheless, the city was able to maintain being the second place overall most competitive city for both years. It was in 2019, before then, the newly elected Naga City Mayor Nelson Ligacion started his first term in office, when Naga spiraled down into 8th place. Barely starting in his new post, the city mayor wasted no time in steering the city back into being the most competitive component city again. He guided the city's CMCI team in assessing where Naga could have possibly missed the marks in the ranking. He led them in setting goals and targets anew for the following year. True enough, Naga started to slowly climb up in the index rankings again, placing 4th overall in 2020 and attaining again in 2021 and 2022. The back-to-back win for the coveted title when Naga was adjudged first place overall most competitive component city for 2 years in a row. Putting Naga back on track in the rankings, as it was 6 years ago, hadn't been an easy feat for the Ligacion administration. His first term in office as city mayor by a series of adverse events that overwhelmed the local government and distressed the city economy. The outbreak of African swine fever,
the occurrence of 3 successive strong typhoons, and the emergence of the COVID-19 pandemic. Yet what has set the city apart is how the present administration remained firm in delivering its express commitment to Nagueños even in the midst of those eventualities. At the start of his term, Legacion had already set it clear in the agenda of his administration that economic development without losing sight of social services is the way forward for Naga. It was barely 6 months thereafter when this vision was put to the test. Even then, the circumstances that followed did not sidetrack the city administration in pursuing a better Naga. Rather, those happenings all the more bared before the city officials and officers alike the dire need and the urgency to work on the needed infrastructure for further development. With their sight fixed on the goal, they attended to pandemic concerns at hand while working alongside the task for the long-term targets. The local government then started to embark on the establishment of new development areas in the city, opening of new roads, construction of more health and education facilities, evacuation and event centers, and more. The projects caused the decentralization of the services of the government, improvement of city road networks, introduction of economic activities in once bleak parts of the city, and opening of more opportunities for jobs, businesses, and employment. This also helped to stimulate the growth of the local economy, created a responsive environment for recovery, and secured the city's sustainability post-pandemic. This led to Naga gaining the confidence of investors, attracting more businesses and developers to locate within the city. As with other award-giving bodies, the yearly CMCI rankings constantly serve as a benchmark for Naga in evaluating its performance in terms of sustainable development. The insights that the index provide allow the city to have a better perspective on how well it is faring in its administration relative to the competitiveness pillars, and prompts necessary actions on assessed deficiencies. For one, the recent addition of the innovation pillar affirms the undertakings that the local government is doing for the growth of the startup industry in Naga, and all the more makes it imperative for the city to step up its game in governance and embrace necessary tools and changes in its mechanisms, lest it will not be able to sustain in the long run. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis dong gobyerno lokal.